rondelle de moustique, elle m'a crié. Est-ce qu'un autre rondelle de moustique, elle m'a crié. C'est que vous savez, mais ça rappelle pour moi-même et pour nous-mêmes. Est-ce que vous savez que c'est un rappel pour nous-mêmes? Pour nous-mêmes. Au large de la côte pacifique des États-Unis, des centaines de dauphins profitent du vent frais. Alors, je peux faire regarder ça et faire son cigarette électronique. Ce qui a été positivement inventé. C'est-à-dire dans les nappes où ils essaient de creuser et que tout le monde se demande encore qu'est-ce qui se passe sous la mer. Parce qu'ils n'arrivent pas à comprendre lui déjà. Donc il faudrait qu'ils comprennent ce qui se passe en dessous. Au les philosophies thoraciques, on se retrouve choses qui puissent s'arrêter. Personne ne sait qu'est-ce qui se passe au plus profond des mers. Même qu'ils l'ont creusé avec plein de diversificités. Même Dieu leur a permis de trouver plein d'or, mais ils ne savent pas quoi faire avec. Même qu'ils font des bijoux, les femmes ne partent pas. Il y a beaucoup de femmes, des milliards de femmes qui veulent rester naturelles. Sentir bon et rester naturel, ça sert. Des milliards de femmes. Avant l'arrivée des géants.